bermusyawarah di sana. Syura. Dipindah saya di orang Minang ke bahasa Minang surau. Surau. Nah. Jadi tempat beribadah bisa, ya kan, tempat bermufakat bisa. Kalau surau. Orang kesana ngati mencelik serupui ko ka. Musalla na ranca piti awak nala di impa antunyo ganti di Allah wali. Ibu Rasul ana la impa, yo nyo ganti. Ambo picayo ana la banyak nyo ganti dim. La banyak nyo ganti di Allah wali nang kalua untuk jalan Allah tu. Kunan diri ambo ko. Kalau mau cerita nak ikut ria lah mbak. Iya kan? Nyo ganti dah Allah melihat nak palo saya dapat. Ada di Padang nyo menggalih miso pak. Dapat lo ilmu sudah tu nyo membuat bumbu nak menggalih miso nak ditinggal. Membuat bumbu tu laku